Nie, Rafał. Dawaj ty do picia. Chcemy was pijemy do picia, ja nie ma, chápeš tomu. A to je vlastné zložení. Niko, no vidíš do pičvy. Daj mi to na to dole. Má. To to nedá. Čo je? To poznal mě? Spát ty piča na tém rovníku. Že měl bije, to ne? Petr! Nebo bije povedal? Čo na ďaké? Mám ho len priebať? Nie. Hlavne sa tu nebyť, vy kokoti. Kvôli rádiu. Teraz ukážu lety. Ukáž čo? No čo? Ukáž čo? Teraz útreš, no ukáž. Tam by mal byť 3 chaty, bola dosť chata, ty kokos, dosť sveta. A teraz nepôjde. Tam ja byte 20 rokov. Ja som sa šukal do rytia, ale to nemôže. A hady, nedali ma ani do pičevo. Piče vypene terén a uvidíš. To sa izberám z hore, čo mi raz chodil hlavne. Čo tam vlačíš? Počúvam asi kedy lavačku s nohami. Poviem, koľko idem pravú a ty budeš pičníku. Právačku to je ten pičníku. No minulého prišiel, bola maká nechápala. Jedna jevačka, do lesa. Povedz sa oho, a ten odletel ty kokos, on ma je tak odletel. Manka iba na čo pičuješ? Počúvaš tá výpka? Ja Ivan čo Počúvaj, ticho. Pán do pičo. Pán do piče dole. Pán do piče dole, ja chcem spať. Pán do piče! Pán do piče! Ty tu do piči! Pán do piče! Nemám do piče! Pán do piče! Hej, nezvie. Pán do piče, to jedeš! Pán do piče! Pán do piče! Ne do piče. Pán do piče! Do piče! Ty kokot pojebaný. To jedeš, ty kokot! Do piče! Pán! Ja wiem. O, jedeš do mňa! Chodź, daj mi raz. Ja byłem Bicie! TikToka mają! Pán do piče, ty ovo! Ty povídal pán do piče! Pán do piče! Pán do piče! Pán do piče! Počuješ, pán do piče! Ivan, ja nikam sa tak. Co tu walczyć? Ja mówię do picie. Ugadał. Dojdę tak za do picie. Chodźcie na trak. Nie, ja nie kupuję, nie mówię. To może chyba do picia, to... Ja sam tu wejść do... Kurwa, tam on chcemy żadnym słowa nie.